Putus lagi. Nya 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 nyambung lagi. Pakai copot lagi. Tek, palu tek, palu tek. Ya. Dah. Oh, gila kali ya. Malah tangan gue yang palu. Deh. Tadi minta palu lu. Gue minta palu, bukan minta tangan gue dipalu sama lu lah. Sakit PA. Oh, bilang begitu. Sini palu ya. Buset, pantesan toko gua kagak kelar-kelar. Lu kerjanya pada tiduran mulu lu. Dasar lu. Makan, makan, Tek, makan, Tek. Bangun, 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 makan, makan, makan. Makan. Makan, makan, jidat tuh lega. Ini toko gua kapan kelarnya ini? Ya elah tenang aja bang, nanti juga rapi. Jangan dumel gue. Pala gua. Maaf. Kira-kira lalu pala gua pengen dudut bae sama lu. Lah, sendok semen gua kemana ya? Lah buset, langsung gua ngambil sendok semen. Apa gua bawa sendok nasi ini? Seth, ini perasaan tembok gua miring nih, Seth nih. Wah, kagak bener lu begawe nih. Perasaan abang kali itu mah. Orang tembok bener-bener begitu. Yaudah, ayo kita ukur pakai water pass. Kalau kebersihan kita ukur ya. Lah, lu kagak salah ngukur pakai gituan. Lu mau nukang apa mau dagang es mabos sih lu? Ini namanya kreatif, Bang. Dah. Tek, kain tadi gua suruh potong mana? Nih, panjangnya 3 meter. Deh, lu ngomong yang bener apa? Nyebut meter doang ya, kayak belibet bebay lu ntar lu. Meter gitu. Apa susahnya sih meter? Emang gua ngomongnya Udah, diem, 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 capek gua ngedenger lu ah. Ngomong kagak bener bisa lu ah. Set, ini semen cepet aman habis, Set. Namanya juga bikin rumah, Bang. Makin banyak semennya semakin bagus, Bang. Elah ribut baik. Set. Lah, itu colokan listrik ada di atas begitu. Beres, Bang. Lah, rumah gua udah kayak panjat tebing, masa mau ngidupin lampu pakai bangku? Nah, ini namanya nyusahin gua. Ah, pokoknya gua kagak mau tahu. Lu bongkar itu listrik. Kalau sampai kagak lu bongkar, kagak bakalan gua bayar gaji lu. Lah, kagak bisa begitu, Bang. Kagak bisa bagaimana? Bisa pokoknya. Kagak bisa. Kagak belum. Gua gimana ini urusannya?